Good morning! Good morning! Good morning! Henry M. in the morning! Henry M. in the morning! Good morning, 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 good morning. Come on, everybody! Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Lunes, petsa. Anong petsa ngunyan ta? Ay 26 palan ngunyan. Ano? National Heroes Day. Yan, walang pasok ha. Walang pasok sa mga school, walang pasok sa gobyernong trabaho, sa pribado tabi igwa. Good morning Pilipinas, mga good morning tabi sa Indogabon, mga taga-Daraga, Albay, Marinaga. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos ayos. Ha? Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, digdi po mga tugang sa GBGB, Kumusta lamang po sa tuya ng mga birthday celebrants? Ngunyan po nga daw. Sabi ni Pading Ray Romero, good morning ngaya Pading. Narinig ninyong sinabi, huwag kang makiapid. Yan. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang sino mang tumingin sa isang babae na may masamang nasa ay nagkakasala ng pakikiapid sa kanyang puso. Mateo 5:27. Mapagpalang araw ng Lunes sa ating lahat. Thank you, Padi. Enjoy. I love you, Padi. Siring man, Padi. Maray na aga po sa mga taga-Banwang, Barangay Tula-Tula. Good morning, Tula-Tula, Legazpi City. Gabos tabing mga barangay dyan sa Albay District. Good morning, Tabi, sa mga taga-Tula-Tula. Albay District, good morning. Sharing man po, Legazpi Port Area. Good morning po, Daraga, Albay. May mga birthday ngunyan. Haberday. May mga kwan tabi. So may mga kwan dyan. May mga birthday. Dahil po malingaw, i-text tabian sa tuyang mga birthday greetings. I-text tabian sa tuya ng mga birthday greetings in the morning. So mga ano yan, so sa tuya tabi na mga gustong mag-text mag-text tabi sa 0928-777-5548. So may mga travel, ingat-ingat lang po sa mga pagmamaneho. May mga okasyon dyan, magandang morning na. Magandang morning sa Indogabos. Uy, kumusta po sa tuya ng mga lolo, mga lola, mga senior citizens natin dyan. Sa tuya, tabing mga kasambahay na busy po sa mga oras na ini. Siring man mga tugang, ang sa tuya, tabi na mga misis, mga mister. Naatab na magmata para po mga tugang magluto nin pamahawon. Maski dahil eskwela ngunyan. Good morning! Welcome sa programang Morning Hirit. Kasabay niya to si Chief Ramir Tanay sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan pong alaw. Siring man sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Sa Panginot po kan sa tuyang Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kasabay dyan si Pading Alarmario Jomar Bien Dios Babino. At siring man mga tugang kasabay niya to dyan si Karen Ala para po sa mga bareta sa Manibela. Si Boy Mata para po mga tugang sa mga sapat na maneho kan sa buhay at tabing mobile dyan sa Luwas. Ngunyan pongal daw ni Lunes. Bueno. Good morning, Tabi. I-text tulos ang mga birthday greetings tahat at taod mga tugang papasadahan tayan. Mga tugang na mga buena manong greetings in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Tastasan daw Tabi, Chief Ramir Kili. Ang sa tuyang monitoring. Sa tuyang monitor. Yan, very good. Okay. Jimmy, nasalita, mga tugang sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa Luwas. Jim, good morning. Come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sa primerong buga, kan sa tuya mga istorya.
nagpaluwas tabi bibi si Congressman Fernando Didi Cabredo nin gentle reminder on proper jurisdictional oversight of government programs kung saan pigpunteriya kan Congressman ang tulong mga ahensyas nin gobyerno kung saan ang laman kan gentle reminder babasahon niya to in toto no more no less tabi bibi target ang tulong ahensya kan gobyerno dole DSWD as in chat and hahagada niya to nin mga reaksyonis kay ni mga regional directors kana sabing mga ahensyas kan gobyerno oni tabi bibi laman kan gentle reminder kan na pinaluwas kan congressman kan tercer distrito kan Albay Ligaw City Congressman Fernando Didi Cabredo of the 3rd District of Albay is issuing this gentle reminder. Department of Labor and Employment, Udole, Department of Social Welfare and Development, DSWD, and the Commission on Higher Education, said, regarding the importance of adhering to proper jurisdictional boundaries in the implementation of government programs. This reminder comes in light of the recent involvement of Mayor Adrian Salceda of Pulangi, Albay in government program payouts conducted outside his municipal jurisdiction within the 3rd District. While Pulangi is part of 3rd District, Congressman Cabredo noted that Mayor Salceda's presence at these payouts outside of his own municipality has raised questions about the appropriateness of such actions, particularly given to legal and ethical standards governing public officials. Malaman ini tabi bibi. I kindly remind all involved that the participation of any local official in government programs should respect the jurisdictional boundaries established by law, said Congressman Cabredo. While I appreciate Mayor Salceda's dedication to public service, it is essential that his involvement remains within the bounds of his official jurisdiction to avoid any potential concerns regarding the misuse of government resources, especially as he has announced his candidacy for Congress. Congressman Cabredo further noted that Mayor Salceda's role as President of the League of Municipalities of the Philippines, LMP Albay Chapter, does not extend formal oversight authority over programs like TUPAD in the municipalities outside Pulangi. The oversight of these programs properly rests with DOLE and the respective local government units. As part of his commitment to ensure the fair and impartial delivery of government services, Congressman Cabredo is in the process of formally reaching out to DOLE, DSWD, and CHED to request a review of protocols regarding the participation of local officials and government programs. His intention is to support the agencies in maintaining transparency of legal compliance in all program implementation. These programs are designed to serve our constituents without bias or political influence. I trust that all public officials will operate within the legal frameworks that ensure the trust and confidence of our people, Congressman Cabredo added. Congressman Cabredo remains dedicated to safeguarding the integrity of government programs in the 3rd District of Albay and will continue to collaborate with relevant agencies to ensure
that these programs are administered fairly and appropriately. Iyan tabi BP ang laman kan gentle reminder kan Congressman kan 3rd District sa tulong mga ahensyas kan gobyerno and banggit man digdi ang pangaran ni Mayor Adrian Salceda kan Pulangi na kung interpretaron gari nagluluwas sa jurisdiksyon niya sa Pulangi na nahihiling daine sa mga payouts araw kan sa tupad sa iba-ibang munisipios kan 3rd District. Gustong sabihin, gari nagluwas sa teritoryo man kan alkalde kan Pulangi. So, babalansiyon niya to inita BBP, kukuha niya to ang lado ni Mayor Salceda. Mayor Adrian Salceda na inabagit na nga ni Digdi na nag-confirmar ng mga kandidato mga para congressman kan 3rd District. And ano ang masasabi kay ni kan tulong ahensya sa nabanggit and this WD CHED asin andole. Iyan. O garing Lunes ngunyan, holiday sa aga Jiming 27, may opisina na. Kami naman ang bahala digdi sa segundo distrito kung paano tama ko ang reaksyon kan tulong opisina na ini. Correct. Sa kan gobyerno, ha. Pero ako sa iling ko, nakaabot naman ini kay Mayor Salceda, no? Nasa Facebook yan, nakaabot naman ang sigurado sa alkalde. Sigurado na. Siguradong nakanto sa siyempre nito. Social media, bagaman teknology ko yan, madalion man sana. Yes. And natural, kuwaon man niya to for proper and balance presentation kani, makuha niya to ang lado man ni Mayor Adrian Salceda tungkol sa bagay na ini. Yan bibi. At sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Basta Morning, Henry M. Taon ha, baka magtakakaw ni Jimmy ang lado ni Mayor Adrian Salceda, mga tugang Kampulang Galbay. Baka lamang makauron taman kay live digdi si Congressman ano yan sa mga programa ta, Congressman Didi and Mayor Adrian Salceda. Pangani po madangugtaan parihong lado kanduang persona. And sa aga tabi August 27 kakuan ta reaction kan ang Department of Labor. Si Regional Director tabi kan Department of Labor, Regional Director kan DSWD and Regional Director mga tugang kan CHED Ang lalaki. Kung nata sa saindang mga payouts, yaon ang presensya da akan alkalde, aligado maasusog duman sa naging gentle reminder ni Congressman Didi Cabredo. Yan, taon na duman sa programa nga hapot, bibiluhan ta yan mga tugang ang satuya na balancing presentasyon. Ang satuyang balance presentation kayan si Congressman Didi and si Mayor Salceda. And saro pa, pag Lunes, tangon yan de, tabay mo magkaharagilap yan na holiday. Ang mga regional directors, mga tugang kan, mga ahensya de gobyerno yan, tangani na kaunan sa indang lado, may kinaraman sa gentle reminder ni Congressman Didi Cabredo. Basta Morning, Henry M. Yung man ang ganda, no? Nag-anunsyo na kan sa iyang candidacy, mga tugang si Mayor Adrian Salceda. And tungkol yan sa territorial jurisdiction daw. Yan, alright. Alar Mario, nasa linya sa dagdag pong report. In the morning. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Patingal, kamin. Good morning, pade. Kaipuhan pang masabutan nin maray. Kan mga paraoma an detalye kan pigsasabing contract farming scheme na gustong mangyari kan presenting Administrasyong Marcos kung paano mapabarato ang presyo kan bagas sa kantidad na 29 pesos. Sa feedback sa tuya kan ibang paraoma dahil paninda nasasabutan kung paano sinda mabibenepisyaran kay ni asin kung ano ang sa indang gigiribuhon.
inot ng pinagurunan ninda ako Bicol Congressman Saldico asin NEA o National Administrative Regional Manager Engineer Gaudencio De Vera na plano na nindang i-implementar na ang contract farming scheme digdi sa Bicol as pilot area kung sain papautangon ang mga paraoma nin kapital poon sa pag-upa sagkod na makaani suportado kan irrigation, abono, mga kagamitan, makinarya para mapadakol asin mapakaskas ang produksyon imbes na 2 beses ang taon mag-ani tulong beses babakalon kan gobyerno ang ani sa halangkaw man na presyo asin gobyerno na ang mapabakal sa merkado sa kantidad na 29 pesos. Alagad ang saro sa mga requirements sa mga paraoma dapat may sarong ektarya kang umahan. Ngunyan sa mga saradit na umahan mahanap nin ibang kamyembro sa paagi nin kooperatiba para makaabot sa requirement na 1 hektar. Alagad, ang scheme na ini, kulang pa nin pagsasabot ngunyan, ang kadaklan kan mga paraoma, kaya naidaw paman ang pasabot kani, lalo na kan mga government concerned agencies, ang NEA, ang NFA, ang Department of Agriculture, ang Provincial Agriculture's Office, City, asin Municipal Agriculture's Office, pati naman ang mga politiko na in charge sa Committee on Agriculture. Yan pa rin, ando karas kan informasyon. Digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number 1, always at your service. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa Luwas. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan niya to yan. Mga tugang taod-taod lang. Good morning kay sabi ni Leonito Gaviria. Good morning, Busing. Same here in Legazpi. Good na nariparo yan ni Kong Didi. Yan. Alright. Alas 5. Uy, alas 5:30 na. Ang bilis ng oras, adi. Ang bilis ng oras. National Heroes Day na. Mga tugang holiday. Kaya tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Maramutang headlines kan mga bareta in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz sa headlines. Ngunyan Aldao. Good morning, Paring Mar. Nagapagantabay, headlines ko niyan. Tagsakyada kan 2,000 na pulis sa Kingdom of Jesus Christ compound bakong overkill sigon sa Philippine National Police. Aha. Pastor Apollo Kibuloy nasa QOJC compound sigon sa PNP pero dahil nakuha. Di na ko ha. VP Sara nagaganin sorry sa mga membro kan QOJC Na? na maging kanyar na iboto si Presidente Bongbong Marcos Aha. kan 2022 election. Ay, tapos. Head on na talaga, di. Hey, Aha. kinundinar so pagsakyada kan mga pulis. Mhm. Pero ang sabi kaya kang pulis, kung ngaya 20 o sanggatos sana, pwede sana ngayang iturok lang sana. Iyo. Dakulo. Iyo man ang gata. Kaya, ini Dakulo ngayang baga itong compound, nasa 30 printira. hektaryas ngaya ini. Oo. Maski nga niya 2,000 na, nadipisilan pa. Iyo man ang ganda, no? Iyo. Oo. Pero aram mo, para mapundong karibo ko na, pinaka-the best dyan, mag-surrender si Pastor Apollo Kibuloy. O dapat ko na si Tatay Digong tumabang na. kung Nya, si talagang Tatay Digong ko desidido. ta, adi. Adi. Oo. Bako, si Tatay Digong ko ta. Oo. Siya man sa nang caretaker kay itong compound. Iyo. Dapat tumabang na siya kung Silin- talagang sincero. Yes. But, silensyo ko niyo si Tatay Digong, adi. Si Sara ko niya nan maribok. Si Sarah Ngunyan Maribo ka? Oo. Oo. Alright. Okay. DOH, kinumpirmar na sa Africa nguna itatao kan WHO An? bakuna kontra sa Mpox.
Yan. Aha. 6.4 billion pesos pigtagamak ang gobyerno sa mga tourism road projects sa 2025. Aha. Mantang sobra sa tulong Chinese Coast Guard vessels, binurubonggo, as in sabay-sabay na binurumban in water cannon, Salbatan. and PRP Dato Sanday, Dahil na. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Kasuapon. Hindi mate. Yun na yan. Oo. Aha. Apprehension protocols, igadalang kan Land Transportation Office, kasabay kang kamautan na makortar daw ang sistema ng paglagay ka mga violator. Yan. Ala. Plano ng paggamito nin body camera sa mga arresting officer. Mas gano'n na sana. Mientras tanto, IBP Davao nangapuda na sunodon ang rule of law sa paganting kay Pastor Kibuloy. Tirgas kontra sobra 20 KOGC member, bako totoo sigon sa epic ang PRO 11. Nantang PBBM, dapat daw na dahil magsilensyo sa naging payag ni VP Sara Na? na nagaganin tawad sa mga QGC members sa pagboto ninda kay Marcos kan 2022 national election. Tapos, rimate Ano daw na. kaya? Maghahagad man ng tawad ang presidente sa pagkuha niyang katandim ni Sara. Oh. Ang gusto kong madangog kung ano ang reaksyon ni Nanay Guya. Ayan. Oo. Konsilo, ade. Ayun ako. Recruiter ka na 82 na biktimang Pinoy ng illegal recruitment sa human trafficking sa Laos. Mananibag sa ley, sigon sa DMW. Aha. Mantang Bureau of Immigration nagkukondukta na ng backtracking sa rutang posibleng ginamit ni Alice Go pasiring sa Malaysia. Alo yun man, ade. Alo yun man. Oo. Dahil na magkararga. Yan. Saga na. Saga. Ako nga ni Ipade, talagang tinagal ko na. Ako nagkurukarga. Makabalos-balos lamang. Piling umabot ng 2 pesos sa imo ang rollback. Yan. Oo. Uno 40 sa mo ni Bunjing. Yes. Dos man sa, pwedeng umabot man ng 2 Yeah. sa kerosene. Oo. Pero, at final kan, dyan out do. Sa Ramon niya to, Ramon. Tara mo niya. Okay. Duman yan maluwas. Yan. Alright, yan, VPN Headlines, kung yan ang pagkagat, so dyan kang BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-BYS niyan, 24/7, konektado ka mo, maski daing load. Aha. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Good morning, Padingmar, sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alright. Yan po ang mga headlines kan mga barata in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Mga birthday celebrants natin, magandang morning tabi isa sa Indogabos. Alright, sige. O sandali, tapon ang tamo ng pag-asa. Klarohon tan pag-asa. Alamin natin ang lagay ng panahon. Mga tugangon yan pong aldawnin Martes. Nagtaga-uran-uran na baga. Sige na bagang uran. Ayun na talaga yan. Normal. At hanggang na baga Disyembre na yan na pag-uran. Pero ang mamatian da, mga last quarter, mga tugang kan presenting taon, ang pig-apod na La Nina phenomenon. Yan, ha? Alright. Check muna natin ang pag-asa. Good morning, Boss Ariel. Welcome po sa DCGB. Go ahead po para sa latest forecast. Ngunyan pong aldawnin Lunes. Maray na po. Para po sa Satuyan weather forecast, ngunyan na Lunes, southwest monsoon na ang nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas, at Mindanao. Samantala, ang tropical cyclone man na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility na nasa kategoryang typhoon na may international name na Shanshan, iniman orig na bataan sa distansyang 1,490 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. May taglay na konsultadoro sila inaharan sa sentro nag-aabot sa 140 kilometers per hour asin may pagungsuman kondoros nag-aabot sa 170 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa rekas mula 25 kilometers per hour. As in, di man ini nilalauman na makaka-apekto sa tuyong panahon digdi sa Pilipinas. Samantala sa paghapon, dahil man sa duro sa bagat, ang kabigulan nilalauman na makakaigwa din ng panganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol.
maluya sa sa moderado doros na hali sa timog sulnupan ano makian na may banayad sa sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Pinatay nga kuat kan temperatura 25 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ning aga, masulno pa sila alas 6 ning hapon. Haladig sa Dios di Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali dyan sa Pag-asa, DOST. Sa kamugtakan, kampanahon. Yan, ha? May bagyo, adik. May bagyo, pero harayo, ha? Yon, duman mga tugang sa extreme northern Luzon. Ha? Ngunyan, tabing aldaw nin Lunes. Ha? Kaya, pasalamat kita ta sa dagat gabos, adik. Sa dagat gabos mga tugang minatama iyan na mga bagyo, ha? Minatamaan mga bagyong yan sa kadagatan. Dahil kita masyadong apektado, ha? Dahil kitang masyado mga tugang apektado, may kinaraman po sa siring na bagay. Alright. O bueno, salamat pala sa Kiwanis kay amigong Frank Corazon and kay Dr. Chris Gianan. Remate na Chief Ramer. Si John, madaman ito si John. Remate na, ay last na kan 25 ba di? Last na kaso hapon, Kamusta Chief Ramer? Matawo? Aha. Dr. Chris, salamaton databe, Buda kay Busing Frank Rason. Yan. Good morning, tabi sa mga miyembros kan Kiwanis. Salamaton da tabi, sabi ni Chief Ramer. Yan. Bueno, ako nga da ko natakot ako baka nga niya ako Nagdurod ako la kaya Chief Ramer antulako. Dahil ko na rin naman pasada sa day ini. Gusto ko magbabawa lamang ang sakuyang timbang. Gusto ko magbabawa lamang ang sakuyang timbang. Bata kasapon, di ako dinaplos. Di pa ko masyadong maini. Di lamang ako dinaplos kakahawas kang linabahan sa washing machine. Maluya nga boy. O bueno. Sandali lang. Basahan ko daw kamo kirawit Dawit ni Pading Ray. Dawit ni Pading Ray Romero. Pero bago yan, sabi ni Dr. Cham, maray na aga, dai magsuko sa mga kadifisilan. Iyan ang dalan sa buhay nin kauswagan. Yan. Dai databi magsuko, sa kadipisilan, iyan mga tugang ang dalan pasiring sa kauswagan. Aramon ta daw ang rawit Dawit ni Pading Ray. O pagkatapos kay ni text na nindo mga tugang ang mga birthday greetings tabi sa 0928-777-5548. Basta kung tana yan nasa indo tabi na mga greetings in the morning. Ang titulo kang rawit Dawit ni Pading Ray, nasaan na kapwa ko, mahal ko. Purihin ka, Panginoon, aming tagapagligtas. Salamat po sa pag-ibig mong di nagwawakas. Ang iyong pangaral na siyang aming lakas, nagdadala sa amin ng buhay na wagas. Walang araw po, mga kapatid. Magandang araw po, mga kapatid. Marami pong salamat sa patuloy na pakikinig. Sa mga rawit-dawit kong iyon ay malasakit at gawain na mali na kailangang matuwid. Mahalagang utos na mahalin mo ang iyong kapwa. Nakatatabang puso kung ating nagagawa, lalo't kung ang pagdamay hindi sa salita, kung di sa gawa ay ipinapakita. Minsan tayo'y sinusubok ng pagkakataon. Kung may humihingi sa atin ng tulong, sa kanila ba tayo'y may panahon o iniiwasan natin ang taong yaon? Mga tunay na pangyayari aking nasaksihan. Mga kapatid natin may sakit ang isipan. Nandyan naglalakad sa mga lansangan, marurumi at gutom, walang tamang tulugan. Ito ay nakita ko, babaeng naglalakad, malapit sa palengke sa maunlad na syudad.
Nakakalungkot naman siya'y hubot-hubad na kailangang mabihisan sinong mayroong habag. Kaawaan mo po, Diyos ko, ang babaeng iyon. Nasabi ko sa sarili na may pagtatanong, sino ba ang may puso upang siya'y maiahon sa ganung kalagayan, mabigyan ng proteksyon? Mga sirang prutas sa loob ng basurahan, ang pagtawid gutom sa sikmurang kumakalam, dahil sa hindi wasto ang laman ng isipan, ay masisira pa magiging kalusugan. Ang dami nating mata sa konting tulad nila, parang nagsasabing ayaw nating maabala, o ang ating habag saan napupunta sa katulad nilang kailangay pagkalinga. Hinahanap yaong magandang kataga, mahalin ang iyong kapwa, huwag magpabaya. Kapwa ko, mahal ko, nasaan ka na kaya? Sana'y patuloy ka sa nagmamakaawa. Thank you, Paring Ray. Natumbok mo ng gadpan. Ha? Natumbok mo ng gad ang mga pangyayari sa satuya na kapalibutan. 15 bago po mag-alas 6 din morning sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Uni po mga tugang ang mga dagdag na karaman sa Morning Hearing. Aram daw nindon ang pagpalayog nin mga balloon sa tuya mga tugang na ere delikado. Ang rubber balloons databi pag nag-float iyan sa satuyang kaitaasan asin minalanding sa tubig, ini databi na papagkamalan mga tugang na pagkaonin mga sea animals. And sabi sa informasyon, dahilan sa napapagkamalan na pagkaon nini, pinagkakaon nini kan mga hayop na yaon sa dagat, siring po sa mga botanding, sa iba pa na mga drakulang sea creatures, magin ang mga kasiraan. Dahilan kay ni ang mga animal na minakaon kay ni, de kaya iyan na tunawon kan sa indang tulak. Ang mga balloons na nakakakulog sa saindang lawas asin sa saindang teritoryong pinagbubugtakan. Dahilan kay ni, mga tugang ang pagkakaigwanin siring na bagay, minaresulta databi sa electric transmission wires. Yung mananggad. Apera kan mga balloons sa kadagatan, minakausaman databi nin electric transmission problem sa daga na minakausa po nin power outages. Yan. O de magparaparilinig, de magparaparayog kay mga balloons, ha? De tabi magparaparayog kay mga balloons, diyan mga tugang sa tuya tabing kapalibutan, yung mananggad adi. Pag iyan mga tugang minalanding sa daga, pag iyan mananggad minalanding sa daga, minabagsak sa kadagatan, yung mananggad adi. Pag binabagsak iyan sa kadagatan, napapagkamalanda ang pagkaon kan mga sea animals. An saro baga na klasipikadong animals diyan sa dagat, iyo ang yan, butanding, di ba? Yan tabi na butanding na human friendly. Yan. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday po kay Madam Ruby Bendian Binalya ng Villa Hermosa, Rapo-Rapo, Albay. Oy, Ma'am Ruby,
Mrs. Ruby Bendian Binalya ng Rapo-Rapo Albay. Villahermosa, ha? Diyan po sa Villahermosa, Rapo-Rapo Albay. Good morning, tabi kay kay Dr. Raul Bendian. Good morning, bossing. Amigo. My good friend. Happy birthday po. Tabi dyan sa mga taga Villa Hermosa, Rapo-Rapo Albay. Happy birthday to Mia Bona ng Busay Daraga Albay from Ate Milet Robrigado ng Pag-asa. Happy birthday to you. You're growing older now. At saka happy birthday po, good morning hen. Ang Davao Baga pagdain na agapan baka sunod na EDSA ang hayahay dahil sa KOJC. Yan. Yan sana. Maribok, ano yan, ha? Pero nata daw tabo magsuko si Pastor Abulo Kibuloy, ano? Tampiling ninda, ganida sinda nakakaakhin hostisya. Nya may kaso baga di, kaya piga-aresto dahil duman sa luwas na warrant of arrest kan korte. Ade, sa bagay, kadakul, wala sinakan mag-ururon sa korte. Ang OFW, kompleto papeles, aloyon makalarga. Pero si Alice Go, madalion makaalis, pipa go tolos. Good morning, happy birthday kay Jacqueline Sape from Mama. Good morning, happy birthday po to sa younger sister ko, Remy Borias Bunao. Remy Barias Bunao. Happy birthday. Good morning, Tabi Remy Barias Bunao. Happy birthday. Dapat magsunod sa warrant of arrest. Problema niyan is baka sa laog kang KOJC may mga armado, baka magiging battleground, magbaradilan doon. Iyan sana. Belated happy birthday po kay sa apo ko na si Baby Lucas. Iker Robrigado from Lola Milet Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay. Sige, happy birthday Tabi Henry M sa sakuyang tugang na si Ani from Ate Jean. Happy birthday. Good morning. Ngayong araw po ang pambansang bayani may nagbabago sa history. Ang nag-utos barilin si General Luna ay hindi si General Aguinaldo kundi si Kapitana Trinidad Fami. Yan. Sige daw. Dapat magsunod. Okay na to. Nabasa ta na ini. Happy listening Tabi sa mga taga Santo Domingo. Guardians Baca 4 Santo Domingo International Incorporated. Sa kay RMG Corinthians din sa Año Nuevo. Supremo Romy Balingasa. Brother Men Armin Lianto. Brother Dick Banwa at Brother Noy Discoro Bilardo Jr. Yan. Good morning Tabi. Kumakate ang lalamunan ko din obo. Ay, bakit ganito? May nakaabot na. Ay, naglaog pa sa na ini. Siguro reaction ini duman sa programa tang Radio Klinika. Ay, natama niya lang naglaog ini. Okay na? Okay na. Sige, dito sa iba pa. Mga birthday greetings natin. That will always. Tilingon ta daw an greetings in the morning. Ta-da-da-da-da-dan in the morning. Ay, sandali lang. La-la-la-la. Galing wag mo. Natangita wag mo ang gangunyan aldaw. Wara. Arawan sana. Pag nagkakwang ka, mari ang ligid mo. Happy birthday. All right, Gina Rabulan. Good morning. Tabi, nagdadangog kami sa Puktol, Pilar. Good morning, Madam Gina. Yan sa Puktol. Rebecca Frial Punayo. Good morning. Rita Oropia. Good morning. Watching from Ginubatan. Homer Lola. Good morning. Militred. Analisa Rodrigueza. Lads Bueno. Pabati po si Charlie Merasol ng Sipi Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. Maraynaga. Emelina Liagas. Good morning Tabi from Daragat sa Gabos na nagdadangog at naghihiling sa live ng DCGB. Lydia Bisonia. Good morning Manay Lydia. Charlie Merasol. Pabati po good morning kay Lads Bueno at kay nanay kong si Lina Merasol from Sipi Daraga Albay.
Nelsonalios Estrella, good morning daw. Asin sa gabos ng tagapakinig, asin sa mga taga-Libod, Kamalig, Albay. Yan. Alright. Good morning. I hope Tabi sa Indo, Gabos. Yan. Okay na? time. Okay na. Bueno. Good morning, Henry M. Ano po ang latest kay Mayor Awin Baldo? Ay, wala pa. Wala. And yet you Ngunyan, wala ngunyan ko opisina. Sa aga na opisina. Ilingon ta ko ng sitwasyon tabi. Sa aga, sa opisina dyan sa Daraga Albay. Mga tugang kung kumusta tabi, maglaog kaya si Mayor Awin o whatever. Yan tabi ang hilingon ta. Ha? Tabi sa masunod na aldaw. Sa aga pong Lunes, Martes. Ha? Pet sa 27 ka na gusto. Good morning. Ano yan? growing older now. Dahil man talaga maluwa si Pastor Kibuloy dahil aram niyan ang nang sentensyado siya. Magabat ang akusasyon sa iya sa Amerika pa pati ang kaso niya. Yan. Happy birthday po kay Dr. Christian Ivan Camarce, Head of School ng Kabaasan National High School. Good morning, pabareta kang nag-pronounce na kandidato digdi sa Albay. Okay. And si Pastor Kibuloy baga kaiba na si Alice Go, may selfie. Sarap maniniman. Dahil ko ito, or talaga mga kapilyuan kan ano yan, ano mga Pilipino adi, managiging gigibong entertainment, mga tugang anarog ka na. Sitwasyon, bueno. Report, hali po dyan sa luwas. Kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Joshua. Nadagog mo ito jing sunagapon sa ko jing na namis niya si Joshua. Nadagog mo ito kan sarong aldaw. Kan nga si Joshua. Bata yun sa nangayang kaugmahan ko ngayon pag nagba-blind item. Di ko ngayon nadadangog na. Ang nga ako ako nag-propose. Lalong napaluha siya. Lalong natangan niya ko na napaluha ka. Wala ba ngayon? Malungkot lang. Awin na. Mga sarawayon. Wala na naputol. Naputol si Joshua. Alright. Boy. Si Boy. Yan si Boy. Boy. Ito, Boy, kumusta ang palibot ang ganyan? ito bitin medyo malumlom. Malumlom. Nagkaturo tagisi. Ano? Nagtuturo tagiti. Malumlom. Tagiti. Kumusta sa tuya na? Kumusta mag-ikot-ikot mo dyan? Ito medyo maluyang nagjaraging dito sa Boulevard. Maluya, ano? So, may nagjaraging? Nagturo tagiti po. Dahil ko nagjaraging ko niyan? Itami ako. Medyo manigsaro lang po. Ano? Saro lang. Saro? Babae lalaki? May babae, may lalaki. Magayungan pa nandyan, boy, maglakaw-lakaw sa labas pag early morning. Nag-jogging, pag nasundan mo, ma-inspire ka, adi? Ang tabibi, yung garwag magayon pag iling-ilingon. Oh. Turog pa man sa agom mo niya, turog pa man. Mata na? Baka naka-monitor na ito, BP. Naka-monitor? Okay, tama na. Sige, boy. Ikot-ikotin mo na dyan sa luwas. Tabaka, may masabat ka dyan na may huminghing lamang sa imo dyan na may mga nangyari. Yo. Okay? Okay, boy. Thank you po. May nanago na nga. Sabi na ka kasi yan sa lawan niya. Boy! Hello, good morning. Good morning. Good morning po. Good morning, sir. Ay, ano po may paglilingkod? Pwede magbati. Ay, pwede be. Sige, go. Happy birthday kay Family Morsha. Ha? Sumay pamangkin. Opo. Yan lang. Ay, okay, bye-bye. Henry M. Talbatan Good ni morning. Gary. Henry M. In the Gary ni. morning. Ano size na Joshua?
Alas 6 na. Sa alas 6 ka na lang, tabi. Anong timing man nalalaman? Alas 6 ka na lang. Tabay commercial kami ni Chief Ramil before 6. Alright. Stand by Joshua. Alas 6 ka na lang, ha? Okay, magbabalik ang mga bareta. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:01 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Kamaligalbay naghanda na para sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill September 12, 2024. Dakulang tabang sa pagbakuna kontra asin pagkumpleto kan doses kaini para maibitaran ang pneumonia sigon kay Vice President kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Pagsakyada kan 2,000 na pulis sa Kingdom of Jesus Christ Compound bakong overkill sigon sa Philippine National Police. VP Sara naghaganin sorry sa mga miyembros kang KOJC sa pag-inganyar na iboto si PBBM kan taon 2022 na eleksyon. Sobra sa tulong Chinese Coast Guard vessel, binurunggo asin sabay-sabay na binumbanin water cannon ang BRP Dato Sanday kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasuhapon.
Sa ibang nasyon, dakol na tauhan kan Secret Service ibinalyo nin trabaho dahil sa kapagpakan durante kan pagbalo na pambabadil kay dating US President Donald Trump. Business News, SSS, gustong maging miyembro kan 4 million o 4 milyon na beneficiaryo kan 4Ps. Health News, nagkaperang tips kung paano maibitaran ang leptospirosis, ipinaluwas kan mga eksperto sa WHO Philippines. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Pulmonya o pneumonia, sarong infection, asin na kukua, kakaulakit sa pagikan droplets, hali sa liwoy kan tawo na naghatsing o nagaabo dahil kaya kaining mabuhay sa surface sa laog din 48 oras. Inantirawan doon sa Radio Klinika kan DCGB ni Dr. Sheila Adornado Madrid, sarong pediatric pulmonologist asin Vice President kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Sigon kay Dr. Madrid, 6% kan mga nagagadan sa Pilipinas ang dahil sa pulmonya, asin kaibahan ini sa top 10 na kausa kan pagagadan kan mga Pilipino. Ipinaliwanag ni Madrid na ang pulmonya nakakahawa sa mga aki asin gurang kun sa kada pag-abo o paghatsing, wala nin proteksyon ang mga ini arog kan face mask asin naguhugas nin kamot. Ipinaliwanag ni Madrid na kaibahan sa mga indikasyon na dapat darahon ang aki sa pinakaraning ospital o sa endang pedya kung sain o kung nainggana sa pagkaon o pagdudo nin gatas. Dahil nahali ang kalintura sa laog ng tulong aldaw, babloy o matamlay, makaskas na paghangos sa babaan oxygen, nangingitom, pigokumbulsyon asin naguluya ang pulso. Sinabi ni Madrid na para malikayan ang pagkakaigwan ng pulmonya, kay puan na marhay na magpabakuna asin makumpleto kan doses kaini sa pagkasabing makapagtauinin ng proteksyon sa nasabing helang asin iba pang vaccine preventable diseases, lalo na sa mga aki na may edad na 0 to 6 months na konsideradong high risk sa malalain na helang. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, naghahanda na ang gobyerno lokal kan Kamalig Albay para sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill sa September 12, 2024, nagigibon sa Magugon Elementary School sa pagtaripon kanakalis na aldaw kan mga miyembros kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Climate Change Adaptation and Mitigation Council na pinanginutan ni MDRRMO Chief Romel Negrete Jr. Obrito ninda na magkaigwa din multi-hazard drill. Digdi inilatag ang manungod sa Earthquake Contingency Plan, kaibahan ng hazard analysis, response arrangement, pag-aktibar kan 17 response clusters sa Sinibapa. Paliwanag ni SFO1 Alexandra Flores kan Kamalig Fire Station, ang manungod sa fire and earthquake drill scenario, evacuation procedures, firefighting operation, scenario-based training para maging salbado asin ligtas ang mga responders kasabay ang komunidad. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Gabyon na design kan DPWH sa mga proyekto, baka kumbinsido si Mayor Alan Arandia kan Piodoran Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Abo talaga ni Mayor Alan Arandia kan Piodoran kon gabyon an design kan mga proyektos na gagamiton kan DPWH sa sayang teritoryo orog na kon flood control o mitigating project ani ko konstruir asin kon mga pinaratos-patos na saradit nagapo man sana an gagamiton na trinsira asin dainin pilote mas maray pang dain na sana bugta kanin proyekto an mga bakilid na lugar asin mga tinampo sa area kana Piodoran sa pagsarbing sierto man sa nang irarasay an mga ini sayang lamang kan pondo. Susog sa alkalde kan Piodoran sa area kan Ligaw Piodoran Road, mahihiling an ebidensya na ginamit na design diyo an gabyon ngunyan na nagpaurana nagbabaratak tulos an mga gilid kan tinampo
mantang an kasunod kay ni natural pag linaog an mga batak nin tubig an masunod na kaptang kay ni iyo an pagrampahog kan mga proyekto kan DPWH na gabyon an ginaramit sa proyekto. Apelo ni Mayor Alan Arandia sa DPWH kung pwede dahil na pag-adapta ron sa Piudoran ang mga proyektong plano nindang ibugtak kung gabyon man sana ang design na gagamiton sa mga proyektong maabot sa Piudoran Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang an mga magurang kan child laborers asin duwang project group sa probinsya kan Masbate natawanan kan Department of Labor and Employment Bicol nin mga gamit pangkabuhayan. Sigon kay Dole, Bicol OIC Regional Director Emelda Romanillos, ang mga livelihood tool na magagamit kan mga magurang na kan child labor o laborers sa paghahanap buhay mantangan sa indang aki nakapoko sa pag-aadal asin daay na mabalik sa pagtrabaho giraray. Igon kay Romanillos, ang mga kagamitan na ini mapakusog sa indang economic productivity asin mapababa sa child labor sa rehiyon Bicol. Kaibahan sa mga ipigtao kanahin siya ang marine engine, fishing paraphernalia, carpentry tools, pedicab asin tricycle sidecar na may kantidad na 599,000 peso. Joshua Bino, may dagdag na report. Yes. Good morning sa BPRD. Good morning sa mga paraantabay na bubunga na nin positibong resulta at inot na si manang pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa Daraga Municipal Police Station. Ini matapos na makapag-rehistro ang opisina nin matrayumpong buy-bust operation katakod kan mga paginguwa na makurtar ang illegal ng droga sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa report kan mga otoridad, dahil nakapalag sa inda ang 26 anyos na pagtuturong tulak ng illegal ng droga matapos ining matimbog sa kinasar na buy-bust operation kan Police Daraga in koordinasyon sa PIDEA Regional Office 5 kanakaaging Biyernes ning Banggi sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga Albay. Sa koordinasyon sa PIDEA Regional Office 5, alas 11 ang Banggi kan ginibo ang operasyon kan mga kapulisan asin nga PIDEA officers kung sa nga materium po ang naging resulta kini dakop sa aktong pagpapabakal ni droga ang suspect na si alias Gerald sa street level individual asin residente kan Purok 3 Barangay Rawis, Legazpi City. Susog sa report na kumpiskar sa suspetsado ang tulong pidasong heat sealed transparent sachet na may laog pinagtutubudang shabu na may kantidad 8,000 pesos. Sa ngunyan nasa kustudiya kan Daraga PNP ang suspetsado mantang pinagiparar ang kasong isangat kontradigli pagbalgar sa Article 2, Section 5, asin 11, kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, dagdag pang report hali po dyan sa luwas kasabay si Al Armario. Matindig kilauman na labanan entre kan kampo ni Gobernador Attorney Rex Lagman asin 2nd District Congressman Joey Salceda na nagdeklara na nin kandidatura bilang Gobernador Giraray sa 2025 eleksyon. Sa pagbisita ni Congressman Salceda sa Bakakay, Albay, hinagad niya na ang suporta kan 1st District para kay Congressman Jill Bungalon na sa iyang mga kasurog sa 1st District asin may iba pa mga politiko na binanggit. Board member Sinda Tabaco City Councilor Engineer Noel Bagais, Carol Siga, asin Raul Borion. Sa kampo naman ni Lagman, matunog man ang pangaran ako Mayor
o kaya Tabaco Mayor Crisel Lagman Luestro na mga kandidato man congresswoman, mga kalaban ni Congressman Jill Bungalon, mientras na ang para board member may duwa naman na pangaran na nagutwa sa Kampukan Lagman, si Tabaco City Councilor Attorney Gio Bungao, asin appointed board member Attorney Sina Onrubia de la Cruz. Sa second, asin third district, may kanya-kanya naman na kasurog. Ang Lagman asin Salceda na piglalaoman ang matinding labanan for Governor pag-abot kan 2025 election. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, supply nin malinig na tubig. Magiging bastante na sa Islacan, San Miguel, Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Sa maaadoy na panahon dahil na problema ang mga taga Isla San Miguel kan Tabaco sa tubig na inomon. Inihulitan na katalaan ng buksan sa naunambita na isla ang desalination facility kung saan may inom na tubig ang mapaprodusir hali sa tubig dagat. Ipinahayag ni Mayor Crisel Lagman sa pakikipag-oron sa DCGB News na halos patapos na ang proyekto kan lokal na gobyerno na makapagbugtak ng desalination facility digdi sa Barangay Hacienda kan Isla San Miguel na bubuksan sa lalong madaling panahon. Sa iyang sinabi na ang prosesong iniiyuan pinagkukuha ang tubig dagat, ipaagi sa dakul-dakul na proseso sundo ng luluwasan na tubig kaya ni pwede nang inumon, ilag sa botelya, asin na i-distribuir digdi sa mga namamanwaan kan Isla San Miguel. Ipinahayag kan alkalde na kung maging operational na ini, pinagkaplano niya na ang magpadalagang kaini o i-turn over niya negosyong ini sa civil society organization sa Isla San Miguel, tangani inasinda na ang mag-asikaso o magpadalagan kang naunambitan na desalination facility. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. 15 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaga. Bareta sa Lado Nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Itong dahilan kaya lamang ang may tap
matapang, inakalang dehado, yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Piglinaw po kan Philippine National Police o PNP na bakong overkill ang ginibong pagsakyada kang nasa 2,000 na pulis sa compound kang Kingdom of Jesus Christ o KOJC para iserbe ang warrant of arrest sa kasong child abuse kontra kay Pastor Apollo Kibuloy asin apat na iba pa. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa hiwas kang KOJC compound sa Barangay Buhangin, Davao City, maabot sa 30 hektaryas. Dagdag paan nag-uulang na mga miyembro kan KOJC talagang difficile na paghahanap kay Kibuloy. Madali sa nang iturok lang kung mapadara nin 50 usang gatos na pulis. Mantang ipinagdagdag pa kay ni namagin ang 2,000 na pulis naglaog sa compound ka nakaaging alaw na difficilan man. Dagdag pa ni Fajardo na daipipiriton kan pulisya ang paghanap sa laog ka nasabing compound kung wara man duman ang pigahanap na si Kibuloy asin apat na pag-iriba kay ning akusado. Sa giraray na nakipaghoron ang PNP kay Kibuloy siring man sa mga abogado kay din na voluntaryong magsuko na sana ang pastor asin ang pangon ang kasong isinangat kontra sa iya para idepensa man niya ang sa iyang sa diri sa korte. Kinumpirmar mga tugang kan Philippine National Police o PNP na nasa laog sa nakan Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound si Pastor Apollo Kibuloy. Inang pahayag ni Police Regional Office 5 PRO 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III. Sa sarong entrevista matapos sa kyadahon ninda, ang nasabing compound bit-bit ang warrant of arrest sa kasong child rape, abuse asin human trafficking kontra kay Kibuloy asin apat na iba pang akusado sa Barangay Buhangin, Davao City. Alagad, sigon kay Torre, narepisilan sindang surudon ang compound dahil sa hiwas kay ni kung sa inigwang 42 na edifisyo sa laog kan compound mantang may sarong edifisyo pa ang hiwas 5 hektarya. Bandang alas 5 nin aga kan laogon kan mga kan 2,000 na pulis ang nasabing compound dahil sa impormasyon na nakalap kan pulisya na yaon sa nasa laog kang KOJC compound si Kibuloy. Narepisilan sinda sa pagrikesa sa mga edifisyo dahil man sa pakikiaram kan mga miyembro kang KOJC kung sa saro ang kumpirmadong nagadan matapos atakihon ini sa puso.
Mga tugang naghagad nin tawad si Vice President Sara Duterte sa mga deboto as in miyembro kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa pagboto kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan 2022 na eleksyon. Sa sarong pahayag na ipigpo sa social media account ni Duterte, nagagad siya ng dispensa sa mga paginganyar as in paghihuron niya sa mga miyembro na iboto si Marcos bilang katandem niya ini kan eleksyon. May kinaraman sa pahayag ni VP Sara sa pagserbi kang pulisya ni warrant of arrest sa KOJC compound sa Davao City kan Sabado, Agosto 24. Makusog man kinondinar kan Vice President ang pangyari as in inapod na gross abuse of police power. Naihapot man niya kung panggigipit ini kay Kibuloy dahil sa Duterte supporter ini. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Health na napagdesisyonan kan World Health Organization o WHO na itaong unaan gabos sa Africa ang bakuna kontra sa Mpox o dating monkeypox. Ini matapos maghuron kanakaaging banggi ang WHO asin ang mga eksperto sa bilog na kinaban. Maud kay ni na makontrol na paglakop kan virus. Apisar kay ni tanawanin doon ni Health Secretary Teodoro Herbosa na nakapila ang DOH para sa bakuna sa Pilipinas. Iba pa niya tong bareta para mas makaskas na madumanan ang mga tourism sites kang nasyon. Nagtagama ang gobyerno nin 6.4 billion pesos sa masunod na taon para sa tourism road projects. Sigon kay House Committee on Tourism Vice Chairperson as in Quezon City, Representative Marvin Rillo, na ang pundo na sa Aramkan Tourism Road Infrastructure Program o TRIP na kaibahan sa 2025 National Expenditures Program o NAP na isinumiter kan Department of Budget and Management sa Kongreso. Sinabi ni Rillo ng unya na taon, ang nasabing programa igwanin 15.2 billion pesos sa irarom kan 2024 General Appropriations Act. Ang Department of Tourism o DOT as in ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang nag-aaram sa mga proyekto sa irarom kan TRIP. Base sa datos kan DOT, nagitaas ang foreign tourist arrivals kang nasyon in 11.5% sa kabilugan na sobra sa 3.3 o 2.3 milyon na dayuhan na turista na nag-abot sa nasyon poon kang Enero. Sagkod Hulyo 2024, masalangkaw ini nin 338,014 kumpara sa sobra sa 2.9 milyon na narehistro sa primerong 7 bulan kan taon 2023. Ang panginot na nagbisita sa nasyon ngunyan na taon, iyon South Korea, 932,632. Amerikano, 580,338. Ang Chinese nasa ikatulong pwesto, 219,743. Japanese, 213,864. Australian, 150,065 na persona. Ang Taiwanese, 136,334. Canadian, 130,232. British, 97,358. Ang Singaporean, 90,460. Mantang ang mga Malaysian, 53,153. Mga tugang binurunggo asin pinalibutan in water cannon kan mga Chinese Coast Guard o CCG vessels ang BRP Dato Sanday kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kasuhapon Agosto 25 pon alas 10:30 nin aga hinarang ang mga Chino ang Philippine vessel na nasa 10 o 10 nautical miles harani sa Sabina Shoal. Sagkod alas 2 in hapon kan ipiton asin binurong bangga kan CCG nin sobra 5 beses ang BRP Dato Sanday. Pinalibutan kan Chinese Coast Guard 3104, 4102, 21555, 21551 asin nagkapirang militia vessels ang Dato Sanday. Asin sabay-sabay na inatake in water cannon na pig-target ang navigational equipment kanasabing Philippine vessel can be far.
magigiramduman na ang CCG 21551 ang nagbangga sa BRP Bagakay na naging dahilan kan dakulang luho sa barko kan Lunes na aga. Iyo may nang inot na buminangga sa BRP Dato Sanday kaso hapon. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan sa luwaskan Pilipinas. Dakol na mga personahe kan Secret Service sa Pittsburgh Field Office ang paramyantras na ipineraram sa administrative duty as in sinigo na mag-work from home. Kasunod din sa naging kapalpakaninda sa pagbalong pambabadil kay dating US President Donald Trump kan Hulyo 13 mantang nasa sa iyang political campaign rally sa Pennsylvania. Kaibahan sa mga ibinalyon ng duty ang mga nakadestino kay Trump. Poon kay ito, inuranin batikos ang Secret Service kung saan pig-investigaran ang mga ininin kan US Congress. Inot ng inako ng Acting Deputy Director Ronald Rowe kan Secret Service ang puminalpak sinda sa pagkalap ng informasyon may kinaraman sa insidente. Sinugo man kay niyan sa indang papanimbagon ang nagkapera niyang mga personahe. Business News. Business News. Plano mga tugang kang Social Security System o SSS na maging miyembro ang 4 na milyon na mga miyembros kan o benepisyaryo kan 4Ps
upan tawid pamilyang Filipino program. Kasarong pahayag, sinabi kang SSS na nagpirma sina ng Memorandum of Agreement sa DSWD na tugutan ang mga beneficiaryo kan 4Ps nationwide na maging miyembro kang SSS sa pagi kan modified version kan sa endang Akan Siya program. Ang Akan Siya program binilog kan 2011 na sarong micro savings scheme para sa self-employed workers na may irregular na income. Araw kan tricycle drivers, market vendors, farmers, fisher folks asin iba pang trabahador sa informal na ekonomiya. Sa iyang pahayag, sinabi ni SSS President Ronald Macasait na ang SSS naghahanap ni nagkaperang opsyon na tabangan ang 4Ps beneficiaries na makabayad nin 120 o 120 monthly contributions na requisitos para makakumplikar o makwalifikar sa sarong lifetime pension arog pag ang mga ini nagretiro na. Sinabi niyang pigadalan kanahin siya ang posibilidad na bawasan ang minimum monthly SSS contribution gikan sa 570 pesos sa mas maabot o sa mas abot kayang kantidad. Aramon ta daw mga tugang ang mga tips kung paano maibitaran ang leptospirosis na ilinawas po kan mga eksperto sa WHO Philippines. Detalye kang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang paglamutaw sa baha, pwedeng makapagdaranin man iba-ibang helang araw kan leptospirosis. Ang bakterya na cause kan leptospirosis naglalakop sa paagi kan ihi ni mga infected na hayop araw kan mga kino. Ang bagay na nan sinabi ka mga eksperto sa World Health Organization Philippines kasabay kan abiso na dapat aramon kang publiko ang nagkabi ng paagi para maiwasan ang leptospirosis. Inirekomendar ka ahensya ang pagsulog ng proteksyon kontra baha, gumamit ng waterproof dressing para takupan ang lugad, day magbabad o maglangoy sa baha, linigon ang lugad, day magkapot nin may helang ugadan na hayop asin uminom nin malinig na tubig. Health News from Newsbase, Mardela, Daingiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa, DOST, kasabay po si Ariel Samudio, nakamugtakan kang panahon. Para po sa Satuyan Weather Forecast, ngayon na Lunes, southwest monsoon ang nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Samantala, ang tropical cyclone man na nasa luwaskan Philippine Area of Responsibility na nasa kategoryang typhoon na may international name na Shanshan, iniman orig na bataan sa distansyang 1,490 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. May taglay na konsultadoro sinina haran sa sentro nag-aabot sa 140 kilometers per hour asin may pagungsuman kondoros nag-aabot sa 170 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa rekas mo na 25 kilometers per hour. As in, di man ini nilalauman na makaka-apekto sa tuyong panahon digdi sa Pilipinas. Samantala sa paghapon, dahil man sa duro sa bagat, ang kabigulan nilalauman na magkakaiguanin o panganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sa sa moderadong doros na hali sa timog sulnupan na namamakian na may banayad sa sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Tinatay ng kwat ng temperatura 25 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ng aga, masulno pa sila alas 6 ng hapon. Haladig sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudio. Tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta kanal daw, sinurat po sa Newsbase ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan sinda Jenny Balyaran asin Angel Mustasa. Sering man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin to chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo.
McSaver Sulit Busog Chicken McDo-meal, 99 pesos lang nationwide. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest, Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites, Good Food, Good Mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza in concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 6:39 oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang, tamay text digdi. O sige daw ta. I-forward ko ini kay Dr. Manny Estepona. May reklamoan sa tuya na kababayan. Sabi niya, good morning. Pwede tabi magpatabang si mo. Makipaabot tabi sa City Vet, dakulon ang buhing ayam digdi sa Ibalong Village. Delikado sa mga aki na nagkakarawat budak motorista. O sa kabaga. Sige daw. O, dakulon daan buhing ayam dyan. O, forward din na tabi kay Dr. Manny. Handsome Henry. Magayunon man pagbasahon ini. The best. Magayunon man pagbasahon. Good morning, handsome Henry. Tunay. Feeling ay sandali. Good morning nga pala kay Monte. Si Monte. Sa tuyang amigo diyan sa sa budget, city budget office. Tabi Benji Dapugi, sabi ni Monte, ipagtagasabay mo man tabi siya sa greetings. Ipagtagasabay mo man tabi siya, tabi sa greetings, diyan tabi sa City Budget Office. Nahiling ko kasapon sa Albay. Okay na nag-thumbs up na si Dr. Manny. Estepona. Dakul man ang gada tabi na buhi na ayam diyan. Okay, thanks Doc. Simbagong ko si Dr. Manny. Thanks, Doc. Yan. Yan na. Diyo ko na. Sa mga taga-Ibalong Village tabi. Dahil paano ngayon nag-iiroan barangay? Ata na. Sige. Ano nakasakop ka Ibalong Village? Siyempre, ipahanap ko si Ipa. Sige daw. Ipahanap ta si Kap.
Ipahanap ko si Kap, tabi, Ang Ibalo, anong barangay po nakasakop kan Ibalong Village, mga kababayan? Taisan kayo dyan? Taisan kayo? Pero taisan yan. Sige da, paringal, baka nagkuang katabi. Pagbabago ka magbaba, agihi daw tabi si Kapitan, agihi daw tabi si Kap. Arabon, ang tungkol kaya sa ayam na iyan, ang may dakulaon na papel dyan, tabi, an barangay, arogano, so city vet an matrabaho, tapos madumana naman, di ba? Madumana naman, so bata si Dr. Manny baga, dakulon man ang gibo ka ini. Yan kaya, shared responsibility, di ba? Shared responsibility iyan, mga tugang kan barangay, buda tabi kan lokal na gobyerno. Kung dahil naghihiro ang barangay, may problema kita. Good morning, pasabay man po sa Rawis Boulevard. Dakul man ang buhing ayam. Iyo adi. Mapagalo. Nasa daw mapagalo ni. Sandali lang. Sa OLV, dakulon man ang barag-barag na ayam. Ma'am Ami. Good morning, Madam Ami. May text pa. Good morning, tabi. Ano yan? Our Ladies Village po, dakulon man ayam, lalo paghapon na. Bibuhian ng mga ayam. Anay ko po. Good morning, Ma'am Ami. Budaon ni pang texter tatabi Sa 5th Street po, may brown na ayam, muntik akong makagat. Nailing mo na. Pang texter sa tuyang cellphone. Kung sabihon, mga tugang, dakulon ang mga barangay na may buhi na ayam. Natabaya taday kita nakakaukod. Pagkagagangay, nandadagit ka. Sa totoo lang, ang pag-abot mga tugang sa mga buhi na ayam diyan sa mga barangay ta, shared responsibility po yan kan barangay, asin po, kan kapitan, lalo nan barangay council, asin po mga tugang ang lokal na gobyerno kang Legazpi. Pag-abot sa mga ayam, maluyaw ng hiro kang kwanta di. Maluyaw ng hiro mga tugang kan sa tuyang council. Sige ipakwanta ini, hanap ta sa mga barangay official sa tuyang mga pag-iriban, mga kapitan sa barangay. Digdi sa barangay 15, dakulon man ang buhi na ayam. Imagine Barangay 15, ilista ko ini, pahanap ta sa mga tango niya na Lunes, di ba kilaog sa trabaho sa gobyerno, pero tabi ang barangay official yaon po yan. Pahanap ta ining diyan taod saan hapot. Diba na tabi saan hapot, tabilo kita barangay 15, take note tabi kay ni mga pag-iriba diyan sa mobile, barangay 15, barangay Bitano, barangay Taisan, yung nami-mention digdi. Grabe da ang buhi na ayam sa daraga. Gariwara man municipal vet ang daraga, tamising man ngani. Ang gusabi, ang ayam sa daraga tabi, ang may jurisdiction kayan, ang municipal agriculture. Pero may, biyong man ng ganda ni, Joker. Baka sa city municipal health office, pero ang aram ko kaan ang tungkol sa mga ayam sa agriculture, dahil mananggad ki veterinaryo mga tugang andaraga. Sige po, salamaton, anapuntaman kay niyang ugaring Lunes ngunya. Sa aga, i-take note ini. Sa bunot, palaog sa may funeraria Salvacion, kadakol ang buhing ayam. Dit pa ako madiskwedo pag dyan ko nakamotor pa naman ako. Salbatan. At surata daw ini. Gani na masaro-saro tatabi. Sisaan niyaon sa mobil ngo niyan Lunes. Masaro-saro ta ini na concern kan mga simple nga ning ayam. Dahil nagigibong makuan, madisiplina ang mga tao. Dali lang.
Bitano. Toto na ni pagliwana dyan na 7:30 to 9. Abangan lang po nindo. 7:30 to 9. Taysan. Bunot. Bunot. Ang Funeraria Salvacion sa Bunot, tama, Funeraria Salvacion, ade, Funeraria Salvacion, Bunot. Bitano, ay saan pa ito? Bunot, Taysan, o tama, ang Bitano, Our Lady's Village yan. Taysan, Bunot. Yan. Ini dapat shared responsibility ini kan barangay. Buda, so mga kamong man na naka-stand man sa barangay, pay na pagparapa barangay 15 pala, nalingawang ko. Barangay 15. Apat na barangay. Siyempre daw po madagdag na barangay. Sa Boulevard, ang nakasakop dyan, puro. Ay day, iyo tama. Legazpi Boulevard, puro. Yan. Si Kapitan, nakahampang ko ini kang birthday Ate Cecil. Sige, ta. Kanon ta. Maski sa inman po na lugar dakol ayam na nagbabalag-balag, digdi sa pasiring sa ginubatan, dakol man ayam ang naglalagay-lagay at ayo nga ni. Shared responsibility yang kan barangay, tagsadiri kan ayam buda kan munisipyo. Nagkakaparaspas ng dila tadigdi. Puting daga barangay 15 Salbatana. Barangay 15. Dakol na buhi na ayam. Ano ba yung pigigibukan mga tagsadiri kay ini? Good morning. Pigbubuhian iyan kan tagsadiri pagbanggi na dain ng paradakop. Ako kuta na ang albay igo ang kiordinansa tod tay pahanap ta daw ang provincial vet ay ugaring Lunes dito na magkaharagilap yan tahali dingon yan. Ang albay may ordinansa. Kaya kan ako nagko-cover diyan sa sangguniang panlalawigan kundi ako nasa de ko aram kung ini may amendment na o dai pa. Taka ito kan ako nagko-cover diyan, reporter pa kita. Tandaan ko ang ordinansang ini. Ang ordinansa, ang albay may ordinansa iyan. Napagan ayam nakakagat an mabayad kan pagbabakuna sa tawo na nakagat kan ayam iyon tagsadiri. Ayan, tandaan ko yan na ordinansang yan. Pagan ayam nakakagat mga tugang an mabayad tagsadiri. Diba nga ayam ni Pulano nakagat naglakaw-lakaw sa dalan sa tinampo si Jose. An mabayad sa pagpabakuna ki anti-rabies tabi si Pulano na tagsadiri kan ayam. Kung nagadan ang kinagat kan ayam, an mabayad magasto sa pagpalubong so tagsadiri kan ayam. Babalikan taan na ordinansang yan, mga tugang. De ko aram kung may amendment na, pero dapat yan istriktong ipasunod. Sa Tabaco City, maayamon man. Sa albatan ng ayam, lakop sa albay. Ano na Good morning. Sa barangay Suugong, Ilawod, Kamalig, kalat-kalat man po ang ayam. Pati mga ati nagkapagkabuwas, dakulo ng tambak. Kung akong kapitan sa barangay, then sa ko makalusot. Magkakadaragit sa kuyan mga tagsadirikan mga ayam, tabi. Pero mas maray na may disiplina kita. Daing salaan ayam, an may tagsadiri ang irresponsable. Eksakto, natumbo ka ining texter ta, si 3454. Day nga amigo, kisalang ayam. Tama, ang irresponsable, so tagsadiri. Oni pa, sabi man ni 4205, good morning. Deng salang ayam, ang tagsadiri ang irresponsable. Sabi ni 4205. Sabay mo po sir sa barangay Malabog, Daraga, Albay. Imagine di talaga lakop talagang ayam sa palibot Paano kung sutag sadiri kan ayam ang nakakagat, sisay an mapabakuna? Paano kung sutag sadiri kan ayam ang nakakagat, sisay mapabakuna? Kung sutag sadiri kan ayam ang nakakagat,
Sunag kagahat. Dahil man kira. Sarawayon man ini man na. Good morning. Sa Purok Dos Taisan, kadakol na buhi na ayam. Oh. Takulon pala din eh. Salbatanang pangyari sa Maabaka. Ang ayam tabi Henry, pag nakakagat, daing tag sa diri. Oh, saro pa yan. Tantod, tapudan ko si Dr. Manny. Dapat talaga shared responsibility ini kan sa tuyang mga kababayan. Di ba? Shared responsibility ini, mga tugang na mga ayam na ini. Tama itong texter tang duwa. Ang ayam, daing kasalan. Ang irresponsable, sutag sa diri. Saan ako nakahiling? Akasuhapon. Gari kasuhapon ito na Domingo. Pagluwas kong atad na nagsaon kami, kadakol na mga tao, kadakol na guyod-guyod na ayam. Okay ito. Kaya lang, susaro duman na iling ko na biglang ayam, jing, biglang itinaas subitis. Sa poste kang aleko, itinukod subitis niya, sa poste kang aleko, uminihi. Oh. Pakaihi niya, pakadistansya naman na sundan ko ng gad, medyo puminundo so ayam, bumidalan to'y duman sa kali. O saka. Ang ayam, okay na to. Ang Municipal Agriculture Officer kan Daraga, taga Malabog. Pero, kagulpi man kang balabagaw na ayam sa Malabog. Oy, haputa yan ha, tabi. Good morning. Pasabay po digdi sa Bakakay, Purok Barangay 1, 2, Asin 3, Boulevard. Dakulon ang buhi na ayam, kaya maation ang Boulevard. Nagkalat tabi ang basura, lalo na digdi sa Barangay 3. Naiko po. O si Mayor, karoon taro si Mayor kay ni Bakakay, Albay. O. Abat ang Boulevard baga, iyan supig, ano yan? So, pig, diyan mga nagja-jogging pagkaaga. Walking. Bata, mga tugang, iyan, pag natungtungan mo, nakapilayan, di ba? Nakapilay, tabi, sa Malabog, ngani, ang mga ayam, nag-ati sa simbahan. Sa compound, Salbatana. Dako, uy, garakudinan mga ayam nindo. Kadinahan na tabi para paluwasan nindoan. Ako nga, nariribok na kay Mrs. Ta. May tulo kaming ayam, tulong sadit sarong dakula. So, ano nga, siguro Leo ng itsura? Garo tigre, ano po ka? Chow-chow? Oh. Bata na mo kan chow-chow na ito. Ako lang buda si Mrs. May amo baga na chow-chow? Buda, pero mabuot eh. Buda may tulong sa day. Ang pigigibo may, ano ka, sa balkon ko, ginibo ng kulong. Di po ito nagkakalawa sa compound may, tapera kan mahiwas ang compound, may kadena pa yan. May kadena na mga duwang dupa. Ngani nga na ayam, nagkabilo na makalakaw-lakaw. Kikadinahan may yan. Oh, oral daw, pigitago na so. Oh, ganyan ako da, kumadagunas ka. Di ba? Yan ang problema ta. Kaya dapat po, kitang mga tagsadiri, dapat ang mga ayam tabi, nakakadena yan. O kung bako, nasa kulungan. Pero haba ko ang kulungan, takon ang kulungan sadit, kahirak makan ayam. Mas maray so kadena, tang ayam, nakakalakaw-lakaw. Ang kadena, mga duwang dupa. Oh, nakakabuelo siya na mag-ikot-ikot mga tugang kumpara tabi sa kung sadit man sa ang kulungan mo sa kairak man. Sa Purok Dos kan Banyag, kadakol na buhi na ayam. Ano na ini? Puro ayam talaga ang problema tadi. Good morning. Digdi tabi sa Barangay Salvacion. Dakol man mga ayam nagakalat sa tinampo. Sa kabaga. Joshua, karon ka Municipal Agriculture kay ni Jose nakasakop kay ni. Ayon sa batas,
Dog bite, obligado ang may-ari nagbumayad ng 25,000 ayon da sa batas. Pag may subnational law yan, sa Malabog po, naga-eskwela pa ang mga ayam. Nasa eskwelahan pala. Good morning, Padi. Ay, digdiyo. Sa Purok 7, Seaview Subdivision, Boraguis, Legazpi City, dakulon man buhi na ayam. Ano na ini? Boraguis. Seaview. Subdivision yan. Subdivision. Dakulon man buhi na ayam. Minsan nga natungtungan ko pa. Yung si Manong Ed na Lubindino. Good morning, Manong Ed. Tabi kan dyan sa Stronghold Insurance Corporation. Paano kan Manong Ed makabenta ka insurance kung nagkakaturong-tungan mo ang salbatanang an? Good morning, tabi sa imo. Mga taga Stronghold Insurance Corporation. Good morning, kakastigon ayam dapat antag sa diri ang kadinahan. Araguta ka. Pagalo nag-arataman pag kita kay ayam. Dito man kayang padarakulaon ang mga arasikasur, ang mga ayam na iyan. Sabi ni Noel, kaya palan marout ang pustikan aleko. Tatitukod kan ayam. Titukod kan ayam. Noel, pasalamat kita tan ayam, dai nakakataram. Takong iyo, isasabi niya, amo niyang pabaya, pati sekreto, chichismis, ata na nga, pasalamatan kita. Ang ayam, iyo pati nakakaisikan sekreto kan amo. Pasalamat kita. Mga tugang so ayam, bako tabilon. Takong politiko so ayam, tapos, antag sa diri, digdiman sa uwas, dakulman baga balaw-bagaw na maregalo pasadalan. Good morning. Sa OLV Bitano, dakulon ang buhi na ayam, pipaarati sa tinampo. Minsan di darapa kantang sa diri para mag-ati sa tinampo. Grabe naman na yan, adi. Padi, bako sa na dyan sa Albay ang dakul ang buhi na ayam. Digdi sa mo sa Sitio Lambique, Santa Fe Pilar, Sursogon. Paingurag ang buhi na gadya. Mga maniwangon na pati. Sige pa ang durulak, delikado sa mga aki na nagkakarawat. Paano na iyan? Thank you, Padi. Good morning, tabi dyan sa Pilar. Ay, nako. Anyway, mga tugang alas 7 na, mapaaram na kita. Tod tabi ta, waluntang kaurunon ining mga barangay official na nagkaurambitan di kita. Agree ako duman sa sinabi ni Dr. Manny na shared responsibility. Tabi, yan. Kan barangay, tag sa diri kan ayam, buda tabi mga tugang an gobyerno. Tukal na gobyerno. Diba? An may kasal, so ayam din kasalan, an may kasalan, may irresponsable, so tag sa diri kan ayam. Sabi ka tuya na mga texter. An mga helang kang atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago, sintanganing magmang atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa aldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o day, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oro Alda. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na. Para sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na botika nationwide. Salamat kan sa inong pagantabay. Bareta alas 7, susunod na. Thank you. Goodbye. God is good all the time. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one, and you just walk in the night slowly. Kaming magtutulungan
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan